Uno, tira. Cazzo, ma dai! E poi l'altro. Bravo. Ah, peccato. Bravo! Eravamo in partita qui a metà partita. Erano 8, 10. Ai 10 minuti. E no la macchina, però. E chi sta in piedi? Ma adeso che se mete a far caldi. Dai, ma io funziona. Ciao. Sei libero, bravo. Sei libero del 19. Sì. rimbalzo. roba. Eh? Era che l'altro. Manca 3 punti di qua. Ah, vegno doman.